conectando en este Facebook Live. Nos encontramos acá en la caleta del Membrillo, en una ya tradicional actividad de los pescadores de la caleta del Membrillo, la conocida fogata del pescador. Estamos pronto a partir con esta casi ceremonia. Vemos cómo le están rociando ya el combustible. Y la particularidad de esta actividad que va a tener una doble tradición, que es la quema del Judas. Así está el ambiente acá en la caleta del Membrillo. Estamos pronto a iniciar esta fogata. Vemos los pescadores como están trabajando acá arduamente para despejar a la gente. Se estima que cerca de 2000 personas son las que están en este momento en la caleta del Membrillo, una actividad totalmente repleta. Y vemos al alcalde también que está conversando con las personas que asisten a esta actividad. Bastante grande el Judas. Está con una máscara dorada. Bueno, las personas que nos están escuchando también, que nos comenten dónde más hay Judas en sus cerros, en sus lugares, para quienes estén viendo esta transmisión puedan informarse y conocer dónde hay. Bueno, también entendemos que mañana hay otra en el Centro Cultural de Playa Ancha, en la Plaza Waddington, que es el Judas más grande que se realiza acá en Valparaíso. Pero hoy nos encontramos acá, en la caleta del Membrillo, en esta actividad completamente repleta. Estamos pronto a comenzar. Acá los pescadores también tienen todas las medidas de seguridad para poder realizar esta actividad en completo orden y seguridad para las personas que asistieron. Las caras de la gente ansiosa por empezar. Y estas son las dimensiones de la fogata. Es bastante grande, algo así como 3 metros, así que pronto la vamos a ver encendida. Para encender este Judas.
verdadera fiesta se vive acá en la caleta del Membrillo en este momento. Estamos pronto a iniciar la quema del Judas. Vemos a los pescadores como están preparando al muñeco. Y posteriormente va a ser encendida la fogata. Pero la fiesta acá ya está desatada desde hace un par de horas. Hemos visto un par de bandas que ya han pasado por el escenario central. Y así está el ambiente, totalmente familiar. Vengan, todavía hay mucho pescado. Y queda espacio todavía para poder compartir en esta actividad. Ya, estamos listos entonces. Va a empezar esto. Vamos a alejar un poco por tema de seguridad. Ya vemos al alcalde. Y le recordamos a la gente toda esta campaña que tenemos con Valparaíso Limpio. El 32%
10% de los residuos de la basura que nosotros tenemos es basura que termina en la naturaleza, que no va ni al reciclaje, ni a los vertederos, que termina tirado en la calle o que va directo a la naturaleza. Así que te invitamos a cuidar nuestra ciudad, a mantener Valparaíso limpio, a ocupar los receptáculos, a reciclar, a hacer compostaje. Ahí estamos con la quema de Judas. ¿Qué nombre le puso usted, amigo mío? ¿Qué nombre le puso Judas este año? Sí, eso es verdad. ¿Cuál? No, como que viniera, oiga. ¿Ah? María Esther le puso usted. Se va. Ya, ahí estamos con la quema de Judas. Todo el mundo mira los celulares arriba. La gente de la alegría también mirando. ¡Ay, caballero! Ya le puso venida. Daniel Hernández le puso. Ahí estamos quemando a Judas para el traidor. Bachelet me dice por ahí. Miguel José me grita de su lado. Ahí está la quema de Judas. Ahora dice por ahí. Usted le pone el nombre que quiera. A Vinocho la han quemado más veces que... Al Pinocho de la calle ya. Al Pata Negra grita por ahí. Ya. Ahí estamos con la quema de Judas en esta noche de fogata de Semana Santa, aquí en Caleta del Membrillo. Dentro de un ratito seguimos con más Marcela Vera. Ya se viene también Ruby Rey, se viene Eclipse Musical, se viene toda la música urbana de golpe latino. Así que atentos, se viene Seba Estrada también. Seba Estrada, sí, bueno, todo. Ya. Ahí estamos con la quema del juego. ¿Está tirando alguna monedita al juego, no? Está más pobre que el animador. Oye, colega. El animador sí que está pobre, no le pagan hasta el Ya, pero hay que correr la Ya. Mire, ya vemos el Judas casi totalmente consumido, en llamas, en lo que es esta clase de también se viene Carlos Flores con los boleros de hoy. justicia popular contra el Judas y una tradición que se niega a desaparecer en Valparaíso. Estamos prontos a iniciar la segunda parte de esta ceremonia, que es, bueno, el inicio de esta ceremonia en realidad, que es el encendido de esta fogata enorme. Vemos acá a todos los pescadores haciendo las preparaciones finales, empezar a despejar a la gente. Aprovechamos de saludar también a ICK Producciones y por supuesto a Ingelite que vale todo lo que es la iluminación, y ICK Producciones que organiza todo este evento, trae a los artistas, coloca toda la privacidad. Estamos en el... ¿En cuál estamos? ¿En Facebook o en Twitter? Estamos en Facebook. Perdón, disculpe. Vamos a hacer ahí luego vemos cómo están cayendo las monedas. ¿Cuántos vienen con? ¿Cuántos vienen con? Oye, ya queda poco. ¿Cuántos vienen con? 6. Aprovechen de ir a buscar sobre ruta frita. Ya queda, recuerden, hay jugadores en todo el sector para que no se amontonen solamente de eso a poco. También está funcionando el jugador por allá. Por allá tenemos Ya empezaron a caer las primeras moneditas del Judas. Ya lo vemos casi totalmente. Caldo, ahora sí. Ahora sí, Queremos saludar a la en gente. la Caleta del Membrillo. Hay cacha, hay gente, hay como 3.000 personas, un éxito total. Acabamos de quemar el Judas, es un Judas incógnito.
Así que uno le puede poner la cara de quien quiera. Y ahora vamos a quemar la fogata. Esta es una tradición que se había perdido como hace 20 años, la recuperamos y fue un éxito. Hay mucha pescada, me dicen que hasta no hay pescado porque se han comido casi todo, así que ojalá que alcancen a venir al canal de Membrillo porque está muy entretenido todo, además hay música en vivo, hay buen vino, así que los esperamos, disfruten. Bien, Estén bien. gracias alcalde. Vamos pronto aquí, entonces como bien decía el alcalde, a prender esta enorme fogata, tradición porteña. Resistió este Judas bastante rato. Esperamos que comience esta fogata. También comentarles a ustedes que nos vayan contando en esta transmisión cuáles son los lugares de donde lo están viendo, si es que en sus cerros se van a quemar Judas hoy día o mañana, hace cuánto tiempo se hace. Sabemos que es una tradición que data hace muchísimos años acá en Valparaíso. En pocas partes también del mundo se hace la quema del Judas. Y bueno, Valparaíso con su espectacularidad que lo caracteriza, viendo que ajeno de esta celebración de Semana Santa. Facebook de la Muri, que nos comparta ahí unas palabras. Por favor, cuéntenos cuál es su nombre, cuál es su cargo, a qué se dedica. Manuel Rojas Pérez, presidente del sindicato de pescadores de Membrillo. Manuel, bueno, cuéntanos, ¿qué te ha parecido la actividad? Ya se prendió el Judas, está comenzando ya toda esta fiesta con total éxito. Bonito y un poco sorprendido porque no pensábamos que iba a tener tanta afluencia de público, porque es una fogata que
que la hacemos por primera vez, pero a la vez retomamos la tradición que la quema el Cuba, que se haya postergado por más de 20 años. Bien, bueno, la Caleta del Río está acostumbrada a este tipo de actividades con masiva afluencia de público. Sí, mira, no es que sea lo mío, pero tenemos hasta poder de convocatoria, que eso es bonito y bueno, es bueno para nosotros, es bueno para el turismo, es bueno para la ciudad. ¿Cómo ha estado la venta de la pescada? Buena. En este momento hemos sido superados por el público. De las 3.500 pescadas que tenemos, ya nos quedan alrededor de 600, 700. Así que yo creo que una hora más ya no vamos a tener nada. Bien, pues, pero ¿qué nos queda todavía? Nos queda fiesta, vamos a encender la fogata ahora. Sí, ahora vamos a encender la fogata y nos queda fiesta para servirnos un rico vino pipeño y disfrutar de la parrilla programada. Así es, vale. Gracias, Manuel. Bien, estamos pronto entonces ya a encender esta fogata. Cayó. Ya, estamos listos entonces.
Bien, y con esta imagen estamos terminando esta transmisión de esta tradicional celebración de Valparaíso, la fogata del pescador y la quema del Judas justo acá en la caleta del Membrillo. Aún está tiempo de venir a tomar un vinito, a disfrutar en familia de esta bonita actividad.